ond ni'n dechrau fan hynte yn y gegin gyda Lisa. Fi'n gwybod beth i chi, ond pan mae'n dod i nos Wener, sim lot o ryw want cwca na paratoi lot o fwyd yn tŷ ni. Dwi'n trio bod yn drefnus dechrau'r wythnos, ond mae rai fi wedi, mae nos Wener, sim lot o drefen a wing it fel arfer. A falle rhyw dueddiad i gael rhyw take-away neu pico chips na neu rhywbeth a ffogetre yn rhwy. Ond ti'n mynd i roi syniad i ni nawr te, ti'n eisiau mynd i'r take-away, hwnna'n gallu bod yn ddrud yn dweud? Mae'n gallu bod yn ddrud, a hefyd ych chi'n gwybod yn iawn beth ych chi'n ei fita. Felly, wedyn ni bod hwnna'n disgwyl debyg i take-away. Felly, a meddygon rhwydd, gallwch chi wneud o flan llaw, a chi'n gallu defnyddio gweddillion falle sy'n gwylod y ffringe yna, achos ni'n mynd i wneud y chips na nes mlaen, y salt and pepper chips. Fi'n edrych flaen ar rheini. Na ddeu, hwnna'n edrych well a take-away siwr o fod. Ti'n cael take-away, so mae'n y box, dydi, Ti wedi bod i stem spel fe? Diolch yn teithio'r un peth a cael o unaiadau ffresh neu mewn bwyty na di. Na. So fi wedi dechrau off fan hyn gyda'r ciwia. Fi'n defnyddio un brest fan hyn. Llwch chi ddefnyddio'r thai, mae hwnna'n hyfryd hefyd, neu cyfuniad o'r ddoi. A beth fi'n licio bwyty'r dish ma yw, fi'n mynd i greu y dish gyda'r ciwiar, a mae plant yn dwlu ar y nuggets, na dyn nhw. Felly, maen nhw'n debyg i'r hynna. Gallen nhw gael y saws, neu gallwch chi adael y saws i ffwrdd fel bod nhw'n cael rhywbeth falle sy'n tyma bach llai o flas. Os yw pawb ddim yn moyn blas chi. Felly, fi wedi torri y ciwiar mewn i ddarnau bach fel yna. Eisiau rhoi golchad bach i'r dilo, gan bod ciwiar arnyn nhw. Dyna ni. A wedyn, ni'n mynd i greu beth i fi'n galw'r crunch. So, beth ni'n mynd i wneud, mae hwn yn od fi'n deall. Fi'n mynd i ddod i wy mewn i ddechrau gyda. Un ochr. Fi'n mynd i ddod i bach o paprika. Os nag oes paprika gyda chi, llwch chi ddefnyddio unrhyw spice curry os ych chi moyn, neu unrhyw cyfuniad Cajun seasoning. Mae rhywbeth fel yna. Rhywbeth o bach o gic. A bach o felas. Garlleg yw hwn, ond powdwr garlleg. Pryd ti'n defnyddio hwnna? Achos dwi wedi cael amball i'r saith i ddiweddar, a dwi'n sydd wedi dweud garlleg, ffres, torri a talu fewn. Pryd ti'n defnyddio powdwr ta? Amser chi moyn bod, amser chi mewn hast, amser sy'n garlleg gyda chi. Os ti'n gallu de, garlleg iawn, ti'n gwybod beth yw e. Ie, ond hefyd, gyda hwn nawr, so fi'n cyfuno yr holl hyn, fi'n moyn yr garlleg na i fynd trwy'r cymysgedd cyfan, trwy'r cyfan. Os petai gyda fi ddarnau o arlleg, bydde hwnna yn anodd iawn i greu. Felly, dim ots o gwbl defnyddio'r powdwr os di ti ddim y garlleg arferol i wadeg? Neu falle mewn swp, os chi moyn ychwanegu blas bach cloi neu beth yna. Gan rhywbeth fel hytieddiad, mae rhywbeth wedi goffo gael ei ychwanegu ato fe. Falle dyw e ddim yn beth yn union ti'n meddwl, ond fel pob bwyd. So mae fe'n go glib, a fi'n gobeithio bod yr sam fan hyn nawr, fi wedi just defnyddio yr ffrimpan fan hyn mwyn. Os oes deep fat fryer gyda chi, llwch chi ddefnyddio hwnna. Mae dipyn o olew, fi'n gwrs chi'n gweld fyna, ond mae'n lot fawr o olew yn y ffrimpan. Ond mwyn i ffrio ma hyn, de? Ie, mwyn ffrio. Deep fat fryer yn berffaith. Llwch chi ffrio nhw os ych chi moyn, chymod, mewn shallow fry, so just tamed o fraster, ond mae'n anodd wedyn i gael y crunch. Achos yr gwres na sy'n creu, mae'n achosi i'r powdwr ma i fyblan. Ydy air fryer neu hyd o pop di'n opsiwn os... Dwi'n gwybod, dim ond o'r ffordd bach yn iach... Dim ond yn ddrwg, so'r cynwysiad yn hanfod yn iach, ond oes da... A hwn di'r unig opsiwn neu opsiwn neu? Gallwch chi ddefnyddio deep fat fryer, yr air fryer, ond bydde fe to ddim mor... Gewch chi'r crunch, ond bydd yr ciwiar ti fiwn ddim mor succulent. Bydd yr gair fi moyn? Moist. Mae hwn, beth mae hwn yn neud? Mae'n edrych yn afiach falle, ond mae deep fat fryer, beth mae'n neud yw, mae'n coginio'r tu fas yn gloi. Mae hwnna'n arbed i wedyn i'r fraster i fynd mewn i'r canol. Mae'n selio fe, mae'n cadw'r cyfan. Reit, so mlaen â ni at os ysbwyd... Hwna'n olygfa bach yn y pert fyna, ti'n gweld ar y sgrin. Ti'n gweld y ciwiar yn ffreio. A chi moyn bach o liw, ddodau hwnna fyna, chi'n gweld y lliw, a bach o crunch, a wedyn mae eisiau jyst defnyddio tymheredd mewn i'r canol i wneud siŵr bod e'n 75 gradd. Unrhyw gig o'n enwedig ciwiar. Yn bendant. So fan hyn wedyn, mlaen at y saws, mae gyda fi'r saws chili fyna, bach o vinegar gwyn gwyn sydd gyda fi fyna, a to, bydden ni yn defnyddio fel arfer, garlleg iawn fan hyn, ond fi sy'n mynd dangos chi, mae'r powdwr to yn neud y tro. Os ych chi'n rhywun falle sydd ddim yn defnyddio garlleg yn ymal iawn, mae'n hawdd i gadw hwn yn y cwbwrt a mae gyda chi wastod. Odi, ti'n iawn na. Os chi yn defnyddio garlleg, mae hwn yn ffordd da o wneud e. Torri fe trwy'r canol, dod i fe mewn tin foil yn yr ffwrn am ryw 4 awr falle, gyda bach o olew, a wedyn mae'n coginio, a fi'n gallu tynnu. Chi'n gallu gweld hwnna fyna nawr, oce? A rhywsyd mae'n felysach, dydy? Odi, a chi'n gallu gwasgu fe yn fflat ac yn feddal. So faint o mor hir yn y ffwrn? Tia 15 munud. A mewn ffoil? Mewn ffoil. Fi'n dod i bach o olew, a wedyn mae blas hyfryd. Yndych, dwi wedi reid garlleg ar rhostio mewn tin rhostio. A rhywsyd i gyda'n
A mae gallu bod dda i ti. Mae'r felys ti hwnt, di. Neis. A chi'n gallu just gwasgu'r pasna mas wedyn a dod i fe mewn jarri bach a cadw fe yn yr... Yr yseit yn amlwg wedi bod ar y sgrin, cysylltwch fel i chi'n neud o hyd, a unrhyw dips arall sydd â Lisa Fearn. Dani, dwi'n licio rhywun. Ti'n talu fewn yma? So beth fi'n dod i fan hyn, a fi wedi dod i bach o soy sauce, cwarter cwpaned o'r vinegar, bach o soy sauce, fi'n dod i bach o fel i felysu. Gallwch chi ddefnyddio, os ych chi moyn defnyddio sugar brown yn hytrach na mel, neu hyd yn oed yr syrup masarn, yr maple syrup. A wedyn beth ni'n neud, cymen o chili a chi'n mentro, okay? Mae'n dibynnu ar faint... O, dwi'n sy'n bod. Faint ych chi moyn. Tafla fo mlaen. Dwi ddim, chi'n gwybod na, os i'n wytio bron. A chi jyst yn twymo hwnna, twymo fe tan bod e'n just yn dod i fyd ferwi, just simmer bach, a wedyn chi'n gorchuddio hwnna dros yr cyw iar. Ti'n amdani? O, sori, mae'n bach o plant i fi. O, wain, mae'n amdani boes, ie. Tra bod ti'n gorffen fyna, ni'n cael blas bach, ie? So, llwch chi ddodi wedyn y cyw iar mewn yn y saws, neu llwch chi jyst i ddiferi fe dros y top, neu ddodi fe fel dip ar yr ochr. Mae'n lan i chi, faint chi moyn. Hyfryd. Am dweud, fy newis i o fwyd take-away ydi bwyd thai. Am hwn, ticker box. Sori, dwi'n trefn yng Ngheg y Llawlyn. Ond fysach chi'n gallu dewis, so pan ni'n dallan, ni'n cael prawns. Ie. So chi'n gallu dweud un peth efo'r cynwysion yma? Gwmwys rhywun peth gyda prawns neu unrhyw gig arall. Mae'n mor fein, mae'n mor ffres, a fel ti'n gweud, lot gwell na cael e mewn take-away. A lot chips bach fyd sy'n datblygu. Tipyn chip bach. Hyfryd Lisa, a diolch ma'n gael y chips ma'n at y diwedd raglen. Y chips. Y chips. Dwi'n hapus cael mwy un i ystod o'r rast. A fi, byddwn ni'n bitter ein i gyd. Iawn, dyna ni am rwan. Fel ydych chi'n gwybod, mae Pnawn Da ymlaen am un o'r... Reit, ni'n codi nawr te o'r soffa, i ni'n mynd draw am y gegin at Lisa. I ni wedi cael y cyw iar hyfryd na, ond mae yna chips special i ddod ar te Lisa. Iawn, Lowri, Beth sydd ati na te? Beth yw sy'n mor special am y chips? Beth sy'n special am rhain yw'r just y blas. Ydy hwnna'n dod mlaen? Y peth pwysica, pan sy'n bita fel? Na, mae rai cyfaddau, mae'n dilyd i byw yn dweud. At y batch cynta, nes i wneud yr eitem gynta, a ngofio sy'n dynnu'r chips mas o'r ffwrn. So maen nhw wedi llwio tam y bach gormod. Mae'r pethau yn digwydd. Dydy'r gair technegol, lliwio. Lliwio. Ia, mae'r gwr yn ligo'r gair lliwio. Mae'r gair arall dy fe amdano fe. Felly, beth dwi wedi gwneud i ddechrau gyda yw parboil. Berwi'r tatws yn gynta, okay? Mae hwnna yn ei byd o wneud. Dim tan bod nhw'n llipa, bod nhw'n cwmpo'n fisius. Ie, faint i ti yw parboil? Parboil, wel, ti'n lli gweld mae hwnna'n... Mae still a tamed o... 5 munud, 10 munud? Ie, 5 munud. 5 munud, dim mwy na 5 munud. Mae nhw bron o bod wedi dibynnu ar ei maint nhw, wedi coginio mewn 10 munud. A tato, rhyw fath o dato arbennig neu unrhyw daten? Neu unrhyw daten y tro, ond yr Maris Piper fi'n timlo sy'n gred. So be, Maris Piper, mae'r cogyddion i gyd rhan fwyaf yn dod a undyn fe? Mae rhywbeth yn wyt i fe, dwi'n gwybod, a mae'n fluffy ar y tu fewn, a mae'n crispo ar y tu fas. Mae'r cyw iar wedi gwneud gyda fi, mae hwnna'n newydd o mas o'r ffwrn. Mae'r saws da fi fyna, wnaethon ni gynne, so mae'r chips wedi dod mas o'r... Fi'n dod i'r hyn wedyn mewn ffrimpan neu yn y ffwrn. So, gallwch chi brynu chips, gallwch chi wneud oven chips o'r pacin, ond beth sy'n neud yn wahanol yw'r ffaith, so fi wedi twymo braster fan hyn nawr, fi'n mynd i ddod i winons mewn. Ti'n neud yr chicken, ti'n neud y take-away, felly ni'n mynd i neud popeth dina. Ie, a mae hwnna, mae eisiau neud rhain yn gloi, achos beth dyn ni ddim yn moyn neud yw neud yr llysiau yn llipa. A beth sy'n neud hwn yn wahanol yw'r ffaith bod ni'n dod i winons, papur, bach o chili os chi'n moyn, a wedyn fi'n mynd i ddod i cymysgedd dan mae'r chili, garlleg, yr powdwr na'n dod yn ddefnyddio o to. Cymysgedd o halen, garlleg, falle Chinese spice os chi moyn, neu rhywbeth a cic bach o paprika. Ni'n mynd i ddod i hwnna mewn gyda nhw fel hyn. Dim gormod, just digon. Okay? A ni jyst mynd i droi hwn yn bwysig fel hyn. Tra bod nhw'n twymo trwyddo, meddalu ychydig, ond dim gormod. A mae lan i chi wedyn os chi moyn dod i mewn ar y diwedd. Beth ni'n ei wedyn yw just gosod y chips mewn gyda nhw. Okay? So mae blas yr llysiau yna i gyd yn mynd trwy'r chips. A sy'n mos le mae'r chips yn dod ar wedys i os yw'n rhoi o'r ffwrn, o'r bacin, mae hwnna'n ffain. A wedyn just neud rhywbeth o stir fry gyda yr chips. So rwy'n nhw'n sy'n bwysig, bach o papur yn rhoi lliw. Wedyn, chi'n cael eich bwyd yn weddol spicy? Dim ar i McKean. Just am beth un ten, okay? Mae di Gwener, boes? Ydw dafod i llosgi trwy penwythnos. A wedyn reit ar y diwedd, y shibwns. Mae shibwns fel cennin yn llosgi'n gloi iawn. Mae'n rhoi lliw hyfryd, ond mae'n gallu bod
So chi moyn i losgi nhw, so chi moyn yn crisp ac yn dywyll, okay? Wedyn rhaid y siglad i hwnna, fi'n mynd i osod rhywna mewn fanna nawr, a chi'n lli gweld yn syth, mae hwnna, dyw hwnna ddim yn disgwyl yn debyg i chips, just chips. Ti'n cadw fyna'n hir chwaith ar y ffrio na? Na, dim o gwbl. Bach mwy o'r space dros y top os ych chi moyn, a wedyn beth dwi'n gwneud fan hyn yw fel platter i'r teulu i gyd, falle o flaen y pêl drod os chi moyn, llwch chi weini reis gyda fe. So hwn rhywun peth ac yn harach yr sef y QR nes ti baratoi. Ie, so dyna'r chips yn mewn fanna, ni'n mynd i ddod i bach falle o coriander wedi malu dros y top. Mwy o'r shibwns sydd yn... Rhyw fath o fel loaded fries ma. Ie. Sy'n ffasiynol nawr yn lot o lefydd, yn dyfe? Ti'n ychwanegu mwy o bethau atyn nhw, yn dyfe? Ie, yn bendant. Ond beth dwi ddim yn licio i ychwanegu siwr gymaint bod nhw'n mynd yn llipa. Ie. Fi licio... A maen nhw'n torri dlawd i beth ti'n codi nhw, achos maen nhw fath o bethau. Ie. Yn enwedig gyda caws meddal, os chi'n wedi caws dros ben chips, pidwch a gallwn yn spel cyn gwein. So fe, o Lowry Cook fyna mynd i'r cinema, mae rai fi wedi, dwi'n dwlu am nachos mewn i fynd i'r cinema, fe. O'r saws. Dwi'n bod o bob dim, os ydyn onest. A fi, to fe, ni'n bita popeth. So mynd i'r saws dros y top fyna nawr, llwch chi adael ar wahân os chi moyn, wrth gwrs, fel wedi os yw'r plant ddim yn moyn a wedyn just i gwpla'r cwbl, bach o hadau sesame dros y top. A mae hwnna yn traws newid yr holl beth. Pethau bach yna dwi byth yn meddwl dan. Ie. A mae'n na sy'n neud yr wanegiad. Ie, mae'n neud byd o gwahaniaeth, so fi'n mynd i ddod â hwnna. Ond ni'n cael mwy? Chi'n cael mwy. O, boes. Ond triwch y chips. A beth sy'n neud, fi'n ffindo yn ymal iawn, fi'n dod i lot mewn gyda'r chips. Fi yn siomedig weithiau os dwi'n cael y salt and pepper chips. Mae dim ond ambed i danwyn wnsyn sy'n mewn na fi licio tipyn. A mae hwnna'n ffordd hefyd o wneud yn bryd fwy ysgafn ac yn fwy iachus hefyd, wrth gwrs. Dwi'n bisa y plat yna gyd yn hyn. A fi, mi fyddwn ni nawr, pyrrwch y beto. Mor hwydd, Lisa. Diolch o galon i ti fel yr arfer. Byddai'n, ac os ydych am yr aseitio bobl. Mynd dant. Hollol fendigedig. Iawn ta, dyna ni diwedd wythnos arall. Mwynhewch tafwyl os ydych chi'n mynd, neu be bynnag chi'n neud dros y penwythnos. Dydd Llun byddwn ni ar yr awyr am 2:00 gan bod boys y Tôr de France yn cael hoifach. Ie, ond y Tôr de France sy'n dilyn ni nesaf, Rodri Gomer a'i grew. Gobeithio gewch chi amser gwych. Twtsh mawr wrthyn ni gyd fan hyn ar y pnawn da. Joiwch y penwythnos. Ta-ra.